Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak sadonyo, marhaban ya Ramadan. Maaf lahir dan batin, taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Iko sahubungan COVID-19 nan kini, dan nan ka depannyo tu masih banyak lai sabananyo. Ambo dapek bocoran, dak ka mungkin ambo bajak hal-hal yang dak mungkin ambo share di medsos. Mundur awak ka balakang, di zaman Soeharto itu ado lo itu musim kemarau panjang. Dan itu banyak korban. Di musim Soekarno itu ado namonyo sakik pagebluk. Kiro-kiro manjalang tahun 60 lah. Dan itu cuma 3 bulan. Dan Soekarno waktu itu bagi resep, ndak lamo-lamo bari kini doh. Tu mundur lo awak ka balakang lai manjalang kekhalifahan Turki Utsmani runtuah. Itu ado namonyo Spanish flu, flu Spanish atau flu Spanyol. Masih takana tu dek nan gaek-gaek sampai kini, flu Spanyol. Itu kajadiannyo tu untuak maruntuahkan kekhalifahan Turki Utsmani. Lah. Tu kalau mundur lo saketek lai tu di zaman Nabi tu ado lo tu mah. Jadi, inti sabananyo kasado-sadonyo tu, kalau indak manggunokan aka sasuai surek 10 ayat 100, Allah tu manimpakan musibah. Lah, kalau untuk Al-Quran itu tu, itu untuk mancaliaknyo tu pakai nur. Harus ado pernah melewati kajian nur alif sampai nur ya. Pakai nur tu lah istilahnyo api-api. Hijaiyah tu, nur hijaiyah, alif sampai ya tu api-apinyo. Al-Quran tu, untuk mancaliak Al-Quran, mancaliak ayat tu pakai api-api, pakai lampu. Itu tagambar tu dalam surek 56 ayat 79. 56:79, tidak akan menyentuhnya kecuali hamba-hamba yang disucikan, model tu. Jadi ko yo agak ganjia saketek. Jadi, dan awak urang Minang tu harus tahu tu ramuan batangeh. Batangeh, kalau di Sumatera Selatan betangas. Baa lo kecek ambo tu ka magiah apo tu. Jadi solusi satu-satunyo tu, minimal dunsanak caliak postingan ambo di siko ko. Di channel YouTube iko ko. Caliak ka postingan sabalum ko, apo rencana ambo, apo niat ambo sabananyo tu. Kalau untuk di lua channel iko ko, sabalumnyo ado channel ambo ciek lai ateh namo Andi Khalifah ABS SPK. Jadi tigo channel YouTube ambo. Nan sabalum namo channel YouTube Andi Khalifah ABS SPK tu, awal-awal ambo baraja YouTube, ado namonyo tu, ciek, nan paliang partamo sakali, namo channel YouTube ambo tu Andi Rajo Minang. Itulah rekomendasi ambo untuk supayo dunsanak mamaklumi, dunsanak dapat sekiranya memaklumi niat baik ambo. Terutamo sangat ditekankan bana tu nan tadi tu betangas, batangeh tu. Sabalum ado bidan, sabalum ado dokter, itu dulu. Jadi supayo jaleh dek samo-samo sadar awak, nan covid ko sabananyo. Ciek lai sabananyo tu lah dari dulu harusnyo awak protes lai. Awak di stop urang baranak, cubo lah bayangan tu ah. Nyo jo KB. Urang lain ado ndak nyo stop-stop jo KB tu? Sampai nyo tentangnyo dek Buya Hamka. Jadi nan kini ko lah banyak urang ko nan sayang sabana ka awak, tapi urang-urang nan banyak tu jadi korban. Nan awak ko alun mangarik lai, masih jo manyalamaik diri surang-surang. Nan kini ko awak bahas lah lai, baa caronyo awak ko bangkik basamo-samo. Itulah manusiawi tu mah, kalau per nagari, kalau perorangan tu awak panakuik biaso tu nyo. Makonyo Nabi Muhammad itu nyo, sunahnyo tu, nyo ndak main sorang-sorang doh, bendera iko, bendera itu, nyo ciek benderanyo nyo. Jadi kuat nyo. Iko lah MTK, LKAM, iko batatagak sorang-sorang. Tu nyo, apo sedangkan FPI jo nan gadang nyo tokok urang ancua. Sabalum itu HTI yo lo. Makonyo tahu sajarah sanak. Bani Umayyah itu tu dibantai sadonyo dulu tu mah. Sudah tu muncul, ratusan tahun urang tu bakuaso, tetap ajo runtuh. Jadi ambiak hikmahnyo. Bani Abbasiyah cek. Tu sebab Bani Abbasiyah Baghdad. Sudah itu tu nyo muncul lo kekhalifahan Turki Utsmani, nyo baenyo lo dek urang. Model itu ah. Lah jaleh lah sanak tu. Manganai, baa lo kecek ambo ka mancaliakan rujukan. Ambo mangecek tu pakai rujukan. Ndak bisa ambo kecek caliakan rujukan manjalan habih hari dah nyo. Jadi solusi satu-satunyo tu, aturlah, kelolalah koordinasi di lapangan. Berkoordinasi awak. Terutama untuk kaderisasi dan penyadaran pangulu tu harus ditatar, harus di-screening, harus di-meeting, harus rutin, ndak namuah, ndak salasai dek, abih pitih, abih wakatu dunsanak, hanyo tu mah di medsos ko. Itu ah. Urang sakolah ko paralu guru, baraja ko, baraja pakai guru. Untuak manuntuik ko pakai pembimbing penghantar, ado moti kaji namo sanak. Ndak sumbarang-sumbarang. Ayo dah mamak maningga tu jadi datuak tu ngangoi-ngangoi. Tu sudah lah, jabatan ko lun jaleh bakaja lah jabatan lain kan patea-tea namo itu. Lah bara pitih abih dunsanak. Ndak infrastruktur fisik, infrastruktur fisik je nan dikarajoan doh. Dado jo kapalo tu nan ka diisi. Lah, itu nan di YouTube tu kalau basuo jo ambo tu sacaro publik, sanak tu danga ambo dialog, yang YouTuber ni Mamakati Yusuf Patih atau apa pengarang buku Yusuf Nazrial. Jo buek ka apa-apakan, jo hargai. Atau dunsanak tu mah karuah jo kusuik bahaso-bahaso urang tu salamo ko. Bada itu sanak ah. Ndak masuak tu doh, itu nan unan Bung Hatta mangecek batea-tea, apolagi tanah MD, MD, apo D, makonyo ka tahu sejarah. Ka tahu sejarah PDRI, dulu di bawah tahun 1974, 250 daerah istimewa wilayah di Indonesia, 250 wilayah. Abah kok ilang? Abah kok, makonyo harus sadar sejarah. Mampu sejarah, gua harus ambo agiah tahu rujukan. Ko, ko, ko. Jaleh, jaleh, jaleh. Bisa awak tu jawek. Lah, untuk sementara itu je lu banyak-banyak nan ambo mambek posting ko abih hari dinyo ko mah. Lah, sanak. Cukup sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ko, jadi, model itulah kiro-kiro, ya. Lah, pamit.